I Dduw'r tad a'n carodd ni gyntaf a'n gwneud yn gymeradwy yn yr anwylid. I Dduw'r mab a'n carodd ni, a'n golchi oddi wrth ein pechodau yn ei waed ei hun. I Dduw'r ysbryd glân sy'n tywallt cariad Duw ar led yn ein calonnau, y bôr holl gariad a'r gogoniant, dros holl amser a hyd dragwyddoldeb. Amen. Daeth Caniadaedd y Sulgwyn o eglwys Dewisant Caerfyrddin. Myfyrwyr Coleg y Drindod oedd yn canu'r emynau dan arweiniad John Williams. A'r orgynyddus oedd Patricia, Hannis. Cyflwynydd y rhaglen gan y parchedig Wyn Evans. Wel, gan fod y gêm bêl-droed Cwpan Cymru rhwng Wrecsam a Cydymynster y Prynhawn wedi mynd i amser ychwanegol, mae gweddill yn rhaglennu tan 8 o'r gloch yn rhedeg rhyw 35 munud yn hwyr.